Ньүргэни Горомна дорообо. Дорообо. Саха сиригэр дьэ хас даҕаны рекорд олохтонно. Бу маннык рекорду олохтооһун уопсайынан саха норуотугар, саха культуратыгар, духовнай сайдыытыгар туох сабыдыаллааҕый, туох суолталааҕый? Хомуска оонньооммут биһиги 100 тыһыынча киһиттэн тахха, 1300 киһиттэн тахха киһини мунньаммыт саха хомуһа аан дойдуга биллиитэ өссө күүһүрбүтэ. Ол иннинэ саха хомустааҕа биллэр этэ. Гынан баран инник киэҥ хабааннаахтык биллиитэ барбатаҕа. Суол арыллыбыта буолар өссө биир биһиги сахалар бэйэбит төрүт дьарыкпытын арыйбыта. Ол эбэтэр тимир уустар сайдар суолларын арыйбыта. Хомус музейа дьэнтэйэ тубуста. Материаллара уонна экспонаттара даҕаны тубустулар. Ити рекорд сабыдыала буолар. Ити бастакы рекорд сабыдыала. Иккис рекордбут сабыдыала 12 сыллаахха оҥоруллубут рекорд. Оһуохай рекорд этэ. Дьэ бу оһуохай рекорда сүрдээх маассабай хамсааһын буолбута. Отто оһуохай түмсүү диэн сахалар отто биһи рукаттан оһуохайдыыбыт гынан баран били тыл өс этиитэ, хоһоон хоһуйуллуута, оһуохай хоһоонун хоһуйуллуута сымсаан барбыта. Тылбытын өспүтүн сүтэрэн бардыбыт. Сабыдыала диэн тылы кытта эбээстээх саха тылын кытары. Саха тылын сайдыытыгар бу оһуохай рекорда эмиэ улахан тэтими, күүһү киллэрбитэ. Үһүс рекордпут буолар 14 сыллаах оҥоһуллубут рекорд кымыс иһиитин сиэрэ-туома. Ол кымыс иһэн бараммыт онон бүтэн хаалбатаҕа. Мантыгайбыт буоллаҕына эдэр ыччакка өссө хайдыыта тэтимэ баран иһэр. Бу кымыс иһиитигэр буоллаҕына ыччат дьоҥҥо уонна орто даһаастаахтарга буккуур таххар этэ кымыс диэн тугуй быырпахтан кымыһы араарбат буолуу. Билигин дьон-сэргэ ыччат саастааҕа, кыра саастааҕа кытары чопчу билэллэр кымыс диэн биэ үүтүттэн оҥоһулларын. Билин кымыс хаачыстыбатыгар үлэлэр бара тураллар. Ол курдук биһи сыллата ыһыахпытыгар фестиваль кымыс ыытабыт. Сайдыытыгар киирдэххинэ манна биһиэхэ улахан эмиэ сабыдыал оҥоһулла сылдьар. Өссө дальше бу биһиги үөрэтии, чинчийии үлэлэрэ игин барыахтара. Ото бу дьэ саҥа олохтонуохтаах рекордпут туһунан сахалыы таҥаска рекорд олохтуохтаахпыт. Ото бу рекордка ирдэбил хайдаҕый уонна дьон ханнык түһүлгэ тиийиэхтээҕий? Рекорд олохтооһуммут киин түһүлгэҕэ буолар. Центр Кымысапи диэн кымыс иһиитин сиэригэр-туомугар үһүс площадкаҕа. Ол онно бастаан ыһыах үөрүүлээхтик аһыллыыта буолар, үрдүк айыыларга сүгүрүйүү. Ол кэнниттэн дьэ бука бары биир санаанан түһүлгэттэн таххан барыахтаахпыт. Ол кэнниттэн дьэ икки чаастан анал ааннар бааллар. Хэттэ аан баар буолуоҕа. Дьэ ол хэттэ аанынан саас-саас сааһыланан, оҕуруо курдук тиһиллэн, бука бары киирэммит түһүлгэҕэ олоробут. Иккини биэһэн биэс ааһыта ааннарбыт хабыллаллар. Үс чаастан рекордка ааҕыы барар. Дьэ ол кэмҥэ эһиэхэ анаан аны сир-дойду иччилэригэр аан алахчын хотуҥҥа сүгүрүйүү буолар. Тыыһынча оҕо таххан үҥкүүлүүр уонна били учуонайдабыт, этнографтарбыт чинчийбит маанылаах таҥастара таххан сэлэлии хааман көстөллөр. Дьэ ити кирдик үчүгэй хамсааһыҥҥа бука бары бар дьоммут кэлэҥҥит кыттыҥ. Уонна оттон сахабыт таҥаһа саас үйэ тухары хааларыгар уонна умнулла быһыытыйбыттарбыт чөлүгэр түһэллэригэр ону өйөбүл буолаҥҥыт кэлэҥҥит кыттаргытыгар ыҥырабыт. Ньурганы Егоровна биһи биэрибитигэр кыттыбыккытыгар махтанабыт. Махтал.